Гьали бизин Пайхаммарыбызгъа гелейик. Гёзлерибизни ярыгъы, юрегибизни сююнчю, оьзюнден жаныбыз къурбан болсун, я Аллагь. Атабыз, анабыз ва бары да этеген малыбыз, яшавубуз къурбан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Иса пайхаммарны сёзюн айтды. Аллагь булан болгъан затны. Оьзю къыямат гюн Аллагьны алдында токътагъанда не болажакъ экенин билмей чи, Аллагь билдирмеген гьалда пайхаммаргъа. Оьзюню умматына къыйналып айта. О кюйде Ибрагьим алайгьиссаламны сёзю етишген пайхаммаргъа, о да айтгъан: «فمن تبعني فإنه مني». Есим Аллагь, ким мени ёлума табиъ болуп артымдан тюшсе, шо мендендир. «ومن عصاني», Аллагь, магъа тынгламай, асси болуп башгъа ёлда юрюп къалса, «فإنك غفور رحيم», Аллагь, сен гечеген, чомарт, рагьмулу Аллагьсан дагъы деп, о вакътиде атасы, анасы отдан чыгъып, яшларын гьайын этмей къоюп боламы? Шолай пайхаммарыбыз, бары да пайхаммарлар умматын герти кюйде оьзлерден болагъан, жаны, къаны булан юхламай, ач кюйде, мангалайындан къан гелип, таманларындан къан гелип, шо гьалда оьзюню мысгъыллагъан заманда, яшлар да ташгъа тутгъан заманда, башы да къабулуп, эси орнуна бир багъана терек тюпге баргъанда, айыкъгъанда, Аллагьу Таала малайикни йиберген, о сыйлы пайхаммарны къаны ерге тюшюп яраймы? Ону Аллагьу Таала малайикни йибере, тавланы малайиги булан Жабрайыл алайгьиссаламны, айта: «Я Расулаллагь, Аллагь сагъа болуп турагъан затны гёрюп тура. Аллагьу Таала о сени мысгъыллама оланы къоймай. Бу бир сынав. Пайхаммаргъа болгъан сынав, бары да имамлагъа, алимлеге, къыямат гюн болгъунчагъа не зат гёре алса да, шо пайхаммарны гёз алдына алса, пайхаммаргъа болгъан къыйынлар кёп аз бизге болгъан. О саялы биз, бусурманлар, алимлер, динни ахырына ерли тутма тарыкъбыз жан бергинчеге». Аллагьу Таала бизин пайхаммаргъа айта: «Сен сюемисен, Аллагь эшите, Аллагь гёре, тавланы малайигин де йиберген, шу эки де тавну, шу сени мысгъыллагъан юрт, халкъ, шоланы уруп бир-бирине ёкъ этип къойгъанны сюемисен, я Расулаллагь?» Этейим деп пайхаммардан изну тилей тура. Пайхаммарыбыз не дей? «Къой, къой, балки оланы яшларыны яшларындан ла илагьа иллаллагь деп айтагъан бир адам сама чыгъармы экен», — деген. Гёресен, пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню къангъа юздюрген халкъдан, шоланы арасындан бир адам чыгъармы экен деп огъар къыйналгъан, ону гьайын этген. Бугюн биз, муталимлер, Аллагьны таныгъан авлетлер, зюррият чыгъармакъны гьайын этмей бусакъ, валлагьи, ташлар къойгъан бизге яхшыдыр, оьзюбюзде хум-хуват болгъаныбыз яхшыдыр. Бизин яшавубузну маънасы ёкъ, къардашлар, пайхаммарны ёлун унутсакъ. Муна гёребиз, Таиф деген ер гьали Макканы янында. Яп-янгыз баргъан, ёлдашы болмагъан, къурдашлары болмагъан бир жагьил яш болса тюгюл эсе оьзю булан. Шолай бизге дин етишдирген, асгьабалар да шо ёлну тутгъан. Пайхаммаргъа олай къан тёгюлмекни чи къайдан къойсун олар, гёре буса? Оьзлени гесек-гесек этип тура. Пайхаммаргъа тегенек тиймесин, мени жаным къурбан болсун деп, шолай тёшюнде, аркъасында, жанында, малында къурбан эте туруп етишген бизге бу дин, къардашлар. Бугюн булай эркин гёрюнген булан, алимлер, муталимлер болмаса, азына къурум аришни бир къайдагъы оьзлеге Аллагь налат этгир коммунистлер йимик, Аллагь булан, дин булан явшалар гелип, межитлени раз-раз деп бейтсе, дин битип къала. Она муталимлер болса, шо вакъти шодур сёнме къоймайгъан ислам динни нюрю. Оланы барын да тутуп токътатып болмай.